Вот это у нас дорога ведет к Гальдовскому водопаду. После дождя бывает мокро здесь, и этот водопад, он очень большой интерес для туристов. Очень много туристов бывает. Вот. Надо идти туда, нам наверх. حاجة أولى ده водопаде 1200 метров машина вообще водопаде ушкас хач. По времени 30-40 минут. Так değil. Да. Плохо так. صدق من أحمد كان والله مش لسه شغل جماعتك يا. Yani, عنده وعنده. أتخيل خلت كله. علامات أنطق عليه. ما أدري جديد. خلينا نقول حنلست والحشد قد تنقط دحنس. خيط سري نيرست. حتى جاء أكتاب المسك. سنتين أنا بس خش خلص وجا حسن. صلاة دولش حماش حياة وخزي. لا ده صلاة ناخذ بس كاس. الله كيف بس تولد تأخذ. Zo'n geen dat zijn. Haal geen wat zoals. Gras. ما بعد ما بينه نوضق. Als حقوق زين. toeristisch hoog hè. حلو جاكك أنا. الله كتب عياك. حلو كستوك يا كارو. Этим нет, водяные мельницы, да? ودنا من فوتو جيب قيا لا قيا Ну, колатком научить. Кола хавахус, я вывели дяй. هلا شيء نود يعني يوم فوتو اي حس لا تشتغل لا ايه الناس Хе, дом, я тихо не... بس Эти магниты латы живут, ну еще эти латы. А вот какие красивые места. Да, ну, могу указать. Как раз я хаи. Я говорю, как хаи, окас хава. Вот и дорога. Некоторые Гальдовский водопад, но окас площадки, я окас нах село отдал, тихо болкшхан. Я площадь лукия ел. Нах село отдал, я е. Я хозм я е. Какая красота. А мы ходим. Короче, села и баргу должи, и долго. Да. Порядок, мисс Масна. Ну, закус пьет. Хостац, ну, зазайми хамицу, дерек толку. Ирч чуть доктор. Я саху донзи. Да. Но что мы нагди, вот, который сдаёт, ну, это будет цену лату. Это вот так очистить ее надо будет. Вот они, Мохозиокас. Антиго хатал диза. Я им, кажется, вихи конец. Вот это.
Evet. يخص كده يا بيتي فوق أخيك مشت لوش خوي فيه بلا لازمة نعم يلوش خوي كتبه كت وشلع وال تعال في دو أنت وقت حتى أولي خوشت يا تكنوسها Так, еле может өзі қалтарлаған. Пөлі мастан әтті квасоку ұра вағачы уақыт водопадыш. تقعد دويدا عندلي Где-то 2,5-3 часа ура вағачыш. ну вот да عندي да yanım kanıp yerini yak. 1200 metre var habulka. Да, верим бьет 1200 метров. Yan bakı. Времени асасы катер ханаш. 30-35 40 минут خلص. أصلا خلص حاجة. Yan bakıyız mı? Добрый день. Надо на столов гору поехать. Туристы şimdi dokboğun kızbeti. Я geçeceğim gel yat. كسرش هو ليك والصا غلا عدا مصرش هو مصر سرنا والغلا عدا حتى أنا أستوتك ماتك أزدهر في الجهة أستوتك الكاس كيف وقتي А я не ханулор bu вообще. Tarlar bu yer ha? Ne? Hadi baba baba. Ya hosto yapsalar. Na, hani Jedis. حتى حلقة خاصة كثير زينا حقوقها ما صدق نص كثير ليش نمشي ولا فات 50 метров. 50 متر قرابة Вот он. Водопад. يا أخي تيجي حلوة. لازم يمشي водопад. تيجي حاجة أكتر.
ساعات يعني تلفون لا يرحل أو Вот он. Водопад Вязьмы. Вам счастливо! Упали оттуда, да? Да, да. Тук, кулицы, кассы, тебя, вас, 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 вас,